Mae Graham Davies dwi, gyfarwyddwr o Watkin Jones. Dwi'n byw yn Pwllheli. Dwi'n falch iawn wedi gallu cefnogi yr ardal hon a hefyd defnyddio lot o pobl lleol yn yr adeiladu, tua 80% sy'n ei wneud. Gafin dwi'n gweithio Jones Whitehead, yn dod o Bont Newydd, a dwi'n apprentice trydanol, yn gweithio holl systema drydanol yn yr adeilad, a mae'n gret gweithio mor agos i adra. Chris dwi, a dwi'n gweithio labrwr i Watkin Jones ers October, a ni'n byw yn Borington, gweithio i ffwrdd. Wedi'n braf cael swydd yn ddiol i le ti'n byw? Yndi, gret. Matthew Roberts o Granfor, apprentice trydanwr, yn gweithio i Jones Whitehead. Bod yma'n weirio ysgol newydd y Grestal yma. Braf y gweithio yn eitha agos o'r adra hefyd? O, yndi, change, yndi. Dafydd Meirig dwi, efo Cabinet Cyngor Gwynedd efo cyfrifoldeb dros eiddo. Mae'n braf iawn cael bod yma heddiw mae'n gweld yr adeilad yma yn dod i fyny ac bron iawn yna, a dwi'n edrych ymlaen i weld y plant yn dod drwy'r drysau lly. Ond yn ogystal â'r bydd ar gyfer addysg y plant, mae'n bwysig iawn bod ni'n edrych ar y buddion economaidd sydd yn dod o buddsoddiad fel hwn sydd yn bron 5 miliwn o bunna, a mae yna brentisiaethau wedi cychwyn. Mae'n bwysig iawn bod bob pint bosib yn cael ei wario yn lleol o cynllun fel hyn.